Nos ta un fundashon, Instituto pa Desaroyo Ekonómiko Boneriano, nos ta yam'é IDEB, i nos tin algun filosofia. E promé ta lo siguiente, Thinking is difficult, that is why people judge. Mi ta ripitié, Thinking is difficult, that is why most people judge. Anto esun lokal, esun lokal, nos a esei esun internashonal, pasobra nos ta deal internashonal i ku sinergia na temanan ku ta importante pa nos isla. E otro ta un pensamentu pa futuro pa Boneiru, ban krea un paraiso nos pa nos tur. Mi ta ripitié, un pensamentu pa Boneiru, ami lo buta riba dje konstruktivo i e otro zin ta ban krea un paraiso pa nos tur. Den e kaso aki, manera mi a kuminsá bisa ku IDEP ta lantá for di 1996, nos a bin ta e sintando ku diferente partosnan den komunidat. Nos ta 26 aña, e último rueda di prensa ku nos a tene tabata 4 aña pasá, ku e tema ku nos tin di awe tardi. E tema ku nos tin awe, establesimentu di OPNA, Banko di Desaroyo di Antias. E 4 aña pasá, ora ta tin elekshon i e gobièrnu a sinta, nos tabata number 88 ku temanan ku nan a tuma for di komunidat ku tabata shen, i nos a bisa ku Boneiru mester di un banko di desaroyo di su mes. Nos a encaminá i aki ratu nos lo splica i mester bisa cu na e momento aki ta tin dos partido, uno cu nos di 26 aña pasá i uno di e ultimo 3 aña cu ta ke cu e bin cu e mesun idea. Mi ta kere despues di aprel cu m'a bai den Eilandsraad, gobierno a dicidi di cue un camida di mitar, un middenweg, di invita OPNA, cu tambe ta bon. Opna tabata ta aki den Antias den ultimo aña nan no tabata ten y mi ta kere tin biaha no maneho tambe ta maneho.